referí riba e plataforma digital di Extra. Nos tin awe huntu ku nos señor David Dick, ke ta entre otro presidente, eks presidente di e plataforma Green Town. Nos ta bai papia kuné un tiki riba último desaroyonan, e konsepto di Green Town, pero no zozeer e konsepto riba su mes, pero e intenshonnan real di E lokual ku Greentown tabata para p'e desaroyonan di último tempu na Venezuela tin manera un speransa ta biba atrobe ku krudo e kos mester ta realístiko pa nos, si òf nò. Nos ta bai papia un tiki mas fundamental riba e diskushonnan awe ku señor Dick. Señor Dick, danki di ta huntu ku nos. Danki pa e invitashon, señor Bernardina. Ta un plaser. Manera mi a bisa hoy, tin un desaroyo andando, nos tur sa di e situacion geopolitico, Merca, Venezuela, awor ta papiando di comercialisa, atrobe habri, tin esey ta un cos cu ta bibando aki bandanan tambe, hendenan ta papiando, pero nos ta tin un vision hopi mas fundamental tambe pa cierto desaroyonan na Corsou, con nos tin cu mira e totalidad? Bo sa tin bia, laat nos bai bek un rato den. Den tempu, anto bin bek. Na 85 Shell a bai. Nos a tuma e rafineria pa un florin. Awor, nos rafineria ta un rafineria, e momento ya kaba ta tin kasi 80 aña, 70 aña di eksistensia, ta un rafineria nobo ku Shell ta kere duna bo pa un florin. E tabata di gir spesial riba e petroli di Venezuela e tempu ei. E historia ta ku ora ta tin hopi tumulto na Venezuela, Shell a disidí ku e ta trena Kòrsou sa seka, ta rafiná kinan, te el a yega na su final el a bai. Ora ku el a bai nos a haña un kontrakt di sinku aña, despues nos a traha un kontrakt di mas o menos binti aña mi ta kere. Esei ta ku PDVSA? PDVSA. Pa PDVSA e ta ideal pasobra ni maske e ta bieu òf e ta malu e ta mihó ku nada. Paso nan por rafiná nan petroleo i nan. Fe na momento ku nos a firma e kontrakt ei, nos tabata sa ku na final di e kontrakt e refineria no por keda manera tabata ta. Paso e lo e no kumpli ku eksigensianan i e ta bira tambe e ta hopi inefisiente. Venezuela, pa Venezuela e ta bon paso e ta e tin e petroleo di su mes e ta traha kuné en tin otro e ta usa. Bon. E ora nos a kuminsá spar tur luna i tur aña sèn pa por tin sèn pa renová. Anto PDVSA a firma ku nos un kontrato ku nan tambe ta fui hinka sèn den dje pa sie. Nos a spar te na 2010 kasi mil miyon. Ta tin riba un kuenta di banko kasi nuebe shen i piku miyon pone. P'esei PDVSA no ta kumpli den tur e añanan hopi promé ku 2019. A purba di papia ku PDVSA, pero e strategia di nan ta ta pa keda posponé, posponé, posponé ku e intenshon ku ora nos yega na negosiashon na último ora Kòrsou ta na rodia, anto mi tin ku negoshá manera bo ke. Anto esei nos no tabata riba, nos ta tin separashon den pueblo, ke sindikatonan kaminda, partidonan, en bes di haña un kabes, e úniko manera ku por bisa si bo no por bin mesa nos ta stòp. Pero nos a keda bira bira, nos a bisa tambe ku nos no ta separá kòt Fo'i cosa, ku ta dos kos distinto. Anyway, tur kos den fabor di nan, mi ta kere hopi influensia politiko venezolano den nos gremionan politiko i sindikal tabata pone ku nos mes hende en bes di defende Kòrsou ta defende interes di PDVSA. Nos a kana yega einan i si tin un kos bon ku señor Whiteman a hasi na 2015 mi ta kere, no kòrda presis ki tempu, seis, ta ora el a bai Venezuela bin bèk, el a bisa nan mi no ta sigui ku bosan. Pasobra el a ripará mes momento ku nan tabata ta trainer i nan a trat'é keme. Bon, el a para e kos ei, pero na fe na 2010 nos a kuminsá hunga den e sèn ku ta tin pa drecha e refineria. Banda di esei Venezuela no ta tin fin di bisa tende ata mi dos milyar of tantu pa drecha e refineria. Ke men di bo ta yegando e ora ei bo ta tin gruponan di di kontratistanan di refineria ku ta ripará ku tende e kos aki ta bai yega na un e ta pega. Asina nan lanta un grupo mi ta ni kòrda nòmber di grupo ku despues a desaroyá bira loke nan ta yama Green Town. Kiko ta ta? Kon mi ta sòru pa kupo di trabou? Pero, si, e ta bin dos kaminda. Unu, nos ta sigui ku rafineria, i si nos no sigui ku rafineria, kiko nos ta bai hasi? Si bo sigui ku rafineria, bo ta sa ku bo tin ku inbertí. Nos ta spar, nos sa ku bo tin ku hasi esei. Anto a bini asta den parlamento pasa un moshon, e tempu nan a lanta MDPT pa kana dos trayekto. Nos no a kana nan, nos a kana esun. I ki ora ku bo bai papia, anto i nan a stigmatisá Greentown, pasobra ku bo bisa ta sera bo ke sera refineria, ku bo bati hasi, nan mende hipókrita, ku otro kos. Dus un kombersashon ophetivo No tuma no ta tuma lugá, sino mas bien stigmatisashon, hasi así. Nos a keda bira, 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 despues nos a bai papia ku un kantidat di empresa ku no ta institushonnan institushonalisá di di renombre, sa tin Guangdong, sa tin Figor, tin masha hopi nomber mes ku uiteindelijk a resultá den nèt nèt nada. Bon, e situashon no a kambia, hopi ta pió, pasobra hopi ta será tur e tempu, e na trabou, pero e situashon ta ketu bai sí òf nò. Anto bo tin ku hasi un evaluashon kiko ta legu mai si por òf no por, kiko ta kumbiní Kòrsou mas ku un rafineria òf sin rafineria. Kòrsou no por tin rafineria. Nos tin un rafineria pasobra nos ta tin un pida bahia, anto otro hende a pone rafineria. No ta Kòrsou a pone rafineria. Ta Shell a pone rafineria, PDVSA a tuma e hür. Nos no tin petroli, nos no tin san. Nos no ta den merkado di petroli ni nada, dus nos no ta un player den asunto. Nos ta bisa, nos ta habia refineria, habia kon? Ta un otro hende ta disidí. Bo tin ku sera kontrato ku otro hende. Si, un otro hende mester disidí pa hasié. E hende mester un benefisio. Si. Bon, abo mi tin un referia spesífiko ku por ehèmpel pa Venezuela ta keme. Pero si ta otro kompania tin ku hasié, nan ta bin wak e efisiensia di e. Refineria. Kuantu e ta kosta pa prosesá den dje? Esun di nos ta kosta masha hopi. No ta asina ku ta nos no tine tampoko. No piensa kere, pasobra e tempu aya, na komienso di siglo binti, si nos a ta un dje promenan ku tine. Pasobra Hulanda ta tin e teknologia pa saka e petroleo pisá, lokual hopi hende no ta tin, anto el a pone akinan. Mientras tantu, den sur di Merka i na Kanada, Tin diferente refineria ku tin e kapasidat di por proses'é. E krudo E tipo di krudo ei. E ta nesesario pa sierto tipo di produktonan tambe, pero nan tin e kapasidat pa hasié. Entonces bo tin mira bo ke ta efisiente òf no. Venezuela mes no ta den un posishon awor aki, mi ta mira, di por hasi kon aki paso nan no tin sa ni pa kumpra hariña na e momento aki kos ta kosta ferfelu inkluso ku intervenshon. Bo mira Trinidad un momento dado ta tin un proseso paresido na Kòrsou ku hende ta pretendé ku mester a habri e refineria e gobièrnu di Trinidad di ke ku sindikato nan tuma e atèk i habié. Sí. Sí, te einan nan por habié. Nan por habié. Pero awor aki nan ta papiando ma komo ta ku un grupo di India. Sí, pero nan ta papia ku India, pero bo tin ku tene kuenta tambe ku bo ta kuminsá haña e bandanan. Dos fuente Guyana ku Surinam. Dus bo tin e problema grandi ku nos tin ta ku nos no por sinta i kòmbersá. Mi ta trese punto aki dilanti awor ku tur bon boluntat ke ta bira batimentu dje persona, dje idea, e mensahero. Pero nos no ta buska un grupo nan bisa. Objetivo, Sinta na mesa, wak e pro i kontranan pa hasi el'e. Anto esei tin ku nos den un problema. Mi ta boga eigenlijk bo mester tin, mi ta papia di papia pa papia, dialogá, pero sinta neutral, evaluá loke tin. Un dje di dos kosnan ku nos ta hasi, nan ta hulandes bisa van horen zeggen. Ma te no hende bisa ku mi ta keda ripitié. Te e ripitishon ta parse ku ta bèrdat. E koi tin hopi den nos komunidat. Den e proseso ei tempu ei Hulanda a yega di ofresé pa duna man ku refineria, pero nos ta kuminsá papia tur sorti kos di Hulanda sin buska derecho, sin sinta na mesa ta kiko nan ke yuda kuné. Bon, bo tin dos kos ku te ainda mi ta kere ku por ku nan, inkluso Shell. Hopi hende ta papia ku Shell. Lego mai emocion, lego mai tur cos. No pleita cu nan. Pidi nan si nan por duna bo por lo menos conseho con bo ta resolve e problema. Bo tin chance cu e cos por bay mas leu cu simplemente conseho. Si bo bay humildemente, no busca pleita, nos tin ta aki e situacion aki, mi ta bisa cu bo pasobra historicamente bo conoce mi referia sin sin verwijt, sin Sin, como ta bisa na papiamento? Sin, Sí, sin cu bo ta acusa otro. Acusa no di nada. Busca un conversacion. Mi, mi ta papiando aki cu djespí cu aña pasá mi ta sa ke ta posibel. Ok. Mi, mi sa ke tabata posibel. Ta tin apertura pa convers'é. Pero kada bes bo ke papia ku hende, nan ke bai den pleit, nan ke bai korte, nan ke traha strategia pa bai bringa. Anto e kos ei no ta bai yega pa bo nèt nunka minda. Esei ta un posibilidat di sinta na mesa wak i buska poko hende kinan ku ta ku no tin interes personal. Nos ta ripará kada bes tin negosiashon ta tuma lugá i tur bia e ta intensivá, e ta intensivá no, inisiá pa motibu ku tin un grupo ku tin un interes. E interes mester ta Kòrsou. No un grupito ku ta bin purba di rommel un tiki, rebe dos asfalt, hasi kiko, entonces gana sèn. No. E mester ta Kòrsou pone dilanti efektivamente, esei kuater kaminda mi tin kana. Mi ta duna bo hinteramente un otro, mi ta duna bo dos, dos otro ehèmpel. Si mi mira hospital ku nos tin, dor di nos no ta tende sinta papia nos a paga kuater miyon mas ku ta tin mester. I nos por staf esei dikon. Pero ora ta trasa, no mester hasi, a ta pusha manda esaki ku no ta na nos. Ta muchu mas mihó si a traha huntu ku Sint Elisabeth Hospital. Ta hopi mas barata i den enkuesta parlamentario mi ta bisa ku no ta bali nada. Nan a kompar'é ku su Bob Pinedo, no ta esei, bo ser a kompará kuné i bo ta tin wak e beslismomentonan. Ora mi wak esei, ora mi wak e e e trayekto mi mira tambe, mi ta usa un otro ehèmpel, wak pa Terceusweg. Patremos weg, sí. Wak su patras den pasado. Sí. Anto de desaroyo. Si e si bo no a hasi e destrukshon natural ei, ki balor awe ekonómiko e beyesa ei lo ta tin? Mi ta mirando di entrada. Si bo a hasi un otro tipo di, el a sosodé kaba. Bo tin un be kue e refineria aki, bo e wak awor. Kiko? Si mi keda kuné òf mi eliminé kual ta hopi grandi lo mi tin ku hasié. So bo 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 no tin ora mi ta bai eliminé kua ta kumbiní mi mas. Ora si mi disidí ku mi ta eliminé mi ke duna tur hende un konseho. No purba eliminé ku yen kompania chikí. Bai grandi ku por duna bo garantia di e trabou. Hasié huntu ku nan, hasié huntu ku EU, hasié huntu ku Shell, hasié ku hende ku por yuda bo yega na un kompania sumamente grandi ku bo sa ku ta tin e kapasidat di por ruim op grondig. Dikon? Pasobra si mi kisti kuminsá bai, pasobra mi ta kuminsá bende poko heru bieu, mi ta kuminsá saka poko heru bieu bai bende, ora mi kaba di bende heru bieu nan tur e beton ta keda bou, tur e shushi ta keda bou. No, e ta mester ta un proyekto total ku nos a piando di hopi san. Ku un dia lo bo tin ku hasi, anto lo bo tin ku mester di un kompania ku mi por claim, mi por garantisa mi ku e kos aki por tuma luga. El a tuma luga na mas kaminda na mundu. Dus bo tin ku deal ku esnan ku tin e konosementu ei. Anto no no ku emoshon, no ku e konan ku nos ta hinka nos mes hende hasi hasi kos, ma hasié na benefisio di di e pais. Dus bo tin un trayekto. Ku mi por sinta duna verwijt di ken hasi kiko, no. El a bai robes, shonnan. Lei ku mai hopi. Ban kue atrobe, bo le pone riba cosa, pero pone na un manera objetivo, pone na un manera parsial. Bo tin kantidat di hende na Kòrsou despues di yuda bo, no ku ta interesá na un depchi di Kòrsou. Esnan ku ta bin pa kobra consultant ku kiko nan, nan tarea ta pa kobra ora, gana sèn. Bo tin hende ku ta hasié pa bo pasobra pa amor a patria. Esei no ta kita ku un momento dado bo no mester expertise ku bo tin ku paga. Pero esnan ku ta lead un proyekto asina aki, pa kuminsá mester hendenan ku ta ku ta stima bo pais, anto ku tin dos plaka e sinti. Un diskushon ku kada bes bo ta haña tambe, ku hende ta papia ku bo ta hendenan ku ta tin konosementu tékniko di refineria, nan sa kon habri refineria. Si, mi sa ku bo sa kon habri. Al final di dia den negoshi, de bottom line ta sèn. I kapasidat. No ta ku bo por drai e rafineria òf no. Si, mi sa ku bo por. E hende ku ta bin ku su sèn dje, esei ta wak. Anto ora bo mira esei i bo mira si bèrdat e ta un hende konfiabel òf no, bo por sigui kuné. Mi mi ta usa e mi mira kada biaha ku nos a konosé hendenan ku nos a tin papel falsu. Nos a hende ku papel falsu. Nos tin Guangdong a presentá su mes ku un gobièrnu un kompania di gobièrnu chines ku no tabata bèrdat. E tabata di chines pero e no tabatin respaldo di gobièrnu chines atòl. E direktor, CEO, no tin maki ni sali di China. Ya, a sinta ku nan, a papia ku nan, a shopi bia mes e nan a mustra bai ku hende China, bai show nan. Ta ta RDK a paga e gastu no ta nan. No, klopt. Nan a pag'é, nan a bai, nan a mustra. Entonces komo mi ta kore ku hende, mi ta mustra e kas di mi, e kas di bisiña ta di mi. Nan a mustra yen kos. ku no ta di nan. Tabata poko kòndens. Laga nos purba awor-aki, mi a tende Prome Minister Pisas a bisa ku probablemente e ta mira e futuro pa e refineria mas. Si ta bèrdat, si el a bisa esei, mi ta kontentu p'e. Sabia aki e no a saka un mentira bisa ku e ta habri refineria, anto bisa hende nan kos ku no ta klòp. Si ta bèrdat, mi ta kontentu p'e. Sali for dje punto di bista e ora ei, evaluá òf tòg obhetivamente, no tuma un desishon. Pues wak ki ta pasando na mundu, si, no. Si ta nos no ta sigui, anto nos ban gana un trayèkt bon pa nos por hasi algu pa Kòrsou. Mi ta kere ta un lugá, e ta un lugá muchu importante pa laga bai pèrdí i e ta konta mes komo nos a wòrdu pa parti di nos wèg ku loke ta kita periferia, loke nos ta hasiendo ku nos playa, ku nos beachnan. Nos ta bezig ta papia di desaroyo. Desaroyo no ke men adelanto. Desaroyo ke men kambio. Kambio, si. E kambio un momento riba termino kòrtiku por mustra bo masha bon, pero si mi bai mira kiko ta pasando, anto kiko e yu di Kòrsou nan bisa ku a nanse aki krea, partikularmente esun esun mas humilde, ki benefisio tin sero. Nos nos tin ku bin riba tur kaminda bin un tiki mas maneho riba un vishon ku ora bo ta papia di bon gobernashon bo ta papia pa e próksimo generashon. No ta e momentu ei di benefisio. Ta e benefisio riba término largu bo tin ku wak. Klaro bo tin ku kome be. Klaro mi tin ku hasi kos pa mi por sobreviví i yega mas leu. Pero si mi hasi daño na loke ta bini den futuro, mañan mi ta pega. Te mende mi tin ku hasié na un manera ku ta si, ki ta kosta bo pa un pará un hotel of whatever awendia ku pensamentu nobo manera manera antes, e no mester ta presis na e beach. E dia bo ta kana yega einan na e beach esei dia. Masha tempu nos papia di ekoturismo. E hendenan tambe ta gusta karna. Dus e no ta kosta bo nada ke ta dies un tiki mas aden. Manera un hende yama mi poko tempu for di Estados Unidos, e ta bisa mi e ke e posibilidat pa biba na Kòrsou. Mi bo wak un ki preis pa un kas kantu di laman. E tin un dos plaka un duende hopi riku etcetera. Pero paki bo ke biba nèt den laman? Na Kòrsou den sinku minüt. Bo ta yega. Bo a yega laman. Landa bo ke landa den sinku minüt bo mira bo ke mira playa bo por mira tur dia. Di dos. Si bo sigui hasi e manera, nos ta traha toren akinan, ta bo so ta benefisiá di dje. Pasobra bo so por wak e laman tambe. No otro hende mas wak. Mi tin san, mi ta kue, mi ta pone un monster, ami ta probechá di dje, abo ku ta dje pais ei, bai wak, bira bo kara, bo wak, bo kadushi ku, bo tin wak wak laman. Nos tin ku ta un tiki mas, un tiki mas objetivo. Anto no leu ma e brinkamentu. E e pleitamentu ku nos tin i inkluso prensa, ta papia en general, bo tin ku ta sostené un proseso di mal informashon. Pasobra si mi ta ku tal partido, tal kaminda, tal hende, maske e hende ta robes of esun ta korekto, mi tin ku eliminé pasobra mi tin un otro agenda. E kos ei ta hasiendo nos daño enorme na nos komunidat. Esei ta e problema ku nos tin. Mi ta bin bek na e refineria, ta e problema ku nos no por sinta i atendé ku e refineria manera objetivo. Esei nos tin ku purba di hasi, teniendo kuenta ku e desaroyonan aktual di Venezuela e no ta den man di PDVSA. E no ta den man di PDVSA i nos no sa ainda ta kiko ta e intenshonnan di Estados Unidos. No, esei tambe ta, no, e ta duidelijk. E kosnan ta un poko vaag ainda, no mi pone asina aki. Nos tin mira ki ta pasa, mi ta masha kontento ku nan ta liberá e detenidonan politiko etsetera. Nos tin mira ki ta pasa, pero di tur manera PDVSA si no tin e kapasidat na e momento aki pa hasié, ta solamente ku fondo estranhero. Nan lo por hasi algo. Sí, esei mes nan a bisa, no? Ku nan ke bai privatisá awor, ke mende nan mes ke abri pa otronan bin bin invertí. Sí, pasobra nan mes no por. Pero, ser di e lokual ku bo ta bisa ei, eigenlijk ta un un kos fundamental den ku nos tin ku kambia den nos manera di atendé ku otro, manehá, etsetera. Tin cu bay sinta y cuminsa papia racional riba refineria, pero tur otro tipo di desaroyo. Tur tereno. Tur tipo tereno di desaroyo. Kon nos ta dal e stap ei? Kende ki ta e promé ku tin ku pasa? Pasobra e e parti emoshonal ei e ke e koe tin nos dominá pa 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 generashonnan. Ami por ehempel mi no tin un afiliashon polítiko ku mi ta den politik. Anto e tendensia nos mira ta bin mi a bisa hende nos ta kaba kibra Antias, ora nos kaba Antias nos ta kere kibra otro anto asina ta sosode tambe. Ora nos ta blota ataka so. Hopi bia Si ta kos objetivo, no pa interes ke me, bo tin opinion di mes, bo tin mas hende ku ta dispuesto di duna bo man pa hasié. Bo tin ku kuminsá un kaminda. Mi a menshoná refineria awor aki, pero si mi mira mi diskushonnan di nos desaroyo, un di e kosnan mas importante pa nos desaroyá ta edukashon. Si mi mira e diskushonnan di años ku tin den edukashon, no ta diskushonnan ophetivo. Ta desishonnan ku ku eigentlik for di un ángulo di rabia, di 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 blanku, di pretu, di papiamentu, di hulandes, no ta diskushonnan ophetivo. Skol elite, skol no elite. Si. Anyway, kada un dje kòne ki un momento dado Bo por, kisas, anto ami ta bisa ta esnan ku ta, ami bisa ku ta den politika por ehèmpel, òf un grupo di preshon di grandi pa hasié, purba di tuma inisiativa i bisa ban wak ku nos por haña un ángulo ku nos por sinta kombersá ku otro. Mi ta kere pa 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 Vanessa Pisas mes por ta ta un oportunidat di dje. E tin diestres asiento, e tin un poder polítiko hopi fuerte. Ke bisa bo esaki ku ban wak komo prome minister, Mi ta pone un par di tema, anto ban wak ku nos por pone hende di diferente plumashi, pero ku ta ku ta ku ta sinsero wak ku nan por hiba un kombershon pa pone mas ke ta un e grondwerk, e bases riba kua nos ta sigui desaroyá bai. Ya, anto e mi sa bo ta esei a pasa ku refineria, anto einan einan ta un chèns mi ta kere mi ta kere e persona mas adekuá pa hasié. Ta. Ta, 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 ta prome minister wòki. Anto, mester tene kuenta ku esei ta signifiká ku sierto hende ku por tin gruponan di interes ku ke hasi un kos, ku ke gana dos plaka, nan no ta prioridat. Prioridat ta Kòrsou. Ya? Bo sa tambe ku ora tin grupo di interes, nan ta pone hopi preshon. Nan ta usa medio, nan ta usa tur kos pa nan haña nan. Pero Ban purba di esei. Ku e dos tres djekon aki, mi bisa oke, bo sa kiko, ban forma dos tres hende, ban traha un base pa mi, traha un, bo, ami no ta kere den kos kompliká. Si bo no por simplifiká algu, bo no ta domin'é. Ora un frater na skol, Anton ta duna nos les, bo splika bo, bo, bo kolega, so si bo no por splik'é, bo no komprendé. Simplifiká. Mi ta kere tin topikonan ku hopi bon avir, no? Un par di un par di zen simpel bo por pone kiko ta bo puntonan di salida ki bo ke logra i kon bo ke kana trayèkt. Anto di einan bo ta sali bai, bo ta siña no hasi nada, bo bo ora ora e hende skibi masha kompliká ku hopi página pa bo ta brui ta bruha bo. Bo ta bruha bo mata. Mi ta kòrda mi ta kòrda tempu mi ta traha na banko, hopi hende ta bisa mi ta bin ku feasibility study asina grandi. Anto si ta un proyekto hopi hopi grandi si bo sa ki ta bai pa bòrt Ta un kuart a vir. E ta asumí ku e otro hendenan a hasi nan trabou kaba. Un kuart a vir, kòrtiku bo por splika ta ki ta pasa. Dus e esei ta un, mi si bo ta puntra mi, esei por ta un manera pa hasié. Anto ta toka, no ta mi ta papia di refineria so, edukashon mi ta papia. Anto nos tin tendensia kada bes di bai bèk serka mesun hendenan ku ta kreando e problema. Paso nan tin un interes ta defende. Laga laga los un ratu purba of of buska mas ku hende bisa bisa kada un skibi un pida kos pa mi anto mi ta wak kua mi ta usa. Bo tin bo tin ku kibra e e patronchi ku bo tin pasobra e patronchi ku bo tin mor e mas di e mesun kos e mesun resultado bo tin bo tin ku buska bo tin ku buska un otro un e ta e ta konta pa pa tur tipo mi ta papia ku sierto Politiconan, anto ora bo papia cu nan bo ta mira cu no tin un filosofia di gobernacion. Men si bo no tin un filosofia, mi no tin un direccion ta bay, ta unda bo ta ke hiba mi. Bo ta pensa awe y con mi ta haya voto. Bo no ta pensa unda bo ta bay. E pueblo hopi bia tambe. ke mira kos asina kòrtiku ku e no ke bai largu. Anto e influensia di di awendia nos ta mira kos di fake news, pero e influensia di pone informashon inkorekto riba kaya gewoon hasi daño e kos ei nos tin ku wak konta si pasobra si bo ta stima bo pais di bèrdat bo no por partisipá den dje bo no por partisipá den dje. E ta rekerí ku Madures. Ablief? Madures. Madures. Un madures di un lider. Den e cual, den e caso kila nos papia di nos primer minister ku ta madures e mester tin un un gobernacion manera señor Dekker bisa ku un filosofia na unda ke bai e mester tin un vision. Anto e mester por convence tambe tur hende pa basie sino e no ta bay yega. Osea ora bo usa e palabra madures no biene un un pueblo ku no ta maduro no ta madura e ta e ta e ta oportunista. Si. Bo por mira ku un baby un baby ora e nase e tin hamber e ta yora ora e mama duna e pecho e ta yora e ta kla e no tin ku nada bo no ta maduro ora e mucha ta krese e ta mama ta siña e pisòrò pa su mes. Despues un rato e traha pan p'e, e ta traha pan pa su ruman. E ta kompartí. Poko poko sosialmente e ta kuminsá sòru pa su mes i sòru pa su próhimo. Ta ora bo por sòru pa bo próhimo, bo ta tene kuenta ku bo bo próhimo ta esei ta bo grado di madures. Madures no ta edat, no ta e kabei blankunan, no ta e hecho. Anto Bo tin e problema aki ta tumando hopi lugar na mundu, tambe den nos sistema di edukashon. Antes bo tin religion katoliko, esei ta influensia bo edukashon, di bisei pero ta krea un sierto balornan den sosiedat. Kuida, stima bo bo mes, meskos bo ta stima bo próhimo. Nos ta eliminando, nos ta birando hopi oportunista, anto dor ku mi tin algu pa mi mi ke, mi tin ku bringa i mata e otro, pasobra mi tin ku logra mi ke. Mi ta hasié. Huntu kuné. Entonces mi ta kere wak, mi ta kere Pisas tin un oportunidat grandi. E ta representá i e imágen el a duna di ta bini di pueblo. Dus ku e kos ei, por ehèmpel, e ta purba un trayekto asina aki. Mi no ta rekomend'é bai buska e consultantnan ku ta kobr'é binti, trinta, kuarenta mil euro pa luna. Eseinan tur Ta hendenan ku ta bini ku un intenshon, mi ta hasié pasobra mi ke gana sèn. Ya? Ora ora bo bai bo bai serka sierto abogado por ehèmpel ku ta kobra bo seishent sheteshent florin pa ora, bo ta bis'é e ta bisa bo sa bo ta pèrdè kas aki. Mi ta bai yuda bo, mi ta mira e mientras tanto bo. Bo factura ta ta crece ke ta bai pasobra ta esei ta su negoshi. Bo bai cumpra un carson un caminda e ta bisa mi no tin no mi tin un otro. Pasobra mi tin cu bende be. E consultant su trabou ta bende bo ora. Ta esei ta su trabou. E politico ta gana voto. Awor ban gana voto dor di hasi bon. Anto no bai busca e hende cu ta hasi pasobra e ta cobra bo. E nada no ta por nada. Bo tin ku paga. Pero bo fundeshi, bo idea, bo bo cosa si mester por ta gratis. Sí. Pasobra si e no ta gratis, no ta pa boluntat. E no ta pa boluntat. E no ta Mester ta gratis. Sí, sí. Ban hasi tal ta kos, esaki ta bon pa pais, despues bo tin wak ta ken ta yuda bo teknikamente. Sí. Pero e pidi mester ta gratis, bo no por kobra p'e. Sí. Tambe ta kere lokual ku señor Dekker trese dilanti enseñansa tambe no por eto enseñansa. Mester tin einan tambe. Tin sierto trayektonan tin ku bai kana huntu ora. E diskushon di enseñansa na mi opinion, humilde opinion, mi ta papia komo un onderwijskundige, mi ta papia ku ta purba di maneha, tin dos problema grandi. E prome ta òrdu. Ok, si. Òrdu, mas ku problema di idioma ku tur eseinan. E balornan ku mester tin na skol. Bo promé tarea ta di forma hende. Despues mi ta traha hende sabí. Forma hende, mi ta hende madurá, hende sosialmente korekto. Despues mi traha hende. Ora mi traha hende, despues mi traha hende, e ta bira tékniko, e ta bira kontabel, e ta bira dòkter, e ta bira bo ta haña su fundeshi. E diskushon ku nos tin di idioma ei, e tin un stòp. Ta bin un mucha di China, di India, di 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 tur kaminda na edat haltu, diesinku aña, e ta drenta skol kaba zes vijf, kaba seis, ku hulandes bon bon. Nos ta bisa ke ta moeilijk. No. Mi ta stigmatis'é, mi ta hasié difísil. Mi no ta poko ku mester hulandes. Nan ta bisa bo mester di un near native language. Un di dos, ora bo tin un idioma ku ta poko hende ta papia, manera papiamentu, bo no por siña den e idioma. No. Paso no tin material pa siña dje. Kon mi ta unda mi ta un buki pa siña boekhouding na papiamentu? Unda mi ta un buki pa bira ingenieur na e no ta ei. Ke mende mi mester tin un otro idioma pa mi siña fe dje. Anto si mi kita e stigmatashon ei mi ta sierto yama near native e idioma ta bira basta normal. Anto ta tur hende mester domina gramatica di tur idioma perfecto. E mester ta funshonal. Anto di mes uno ku ta ku un studio avansá ta otro, mester ta funshonal. Anto e fo'i dje idioma ei, e por siña di dos kos ku nos ta siña den idioma, ta ophetividat siña sa kiko ta bèrdat i kiko no ta bèrdat. Ora nos ta den lès na skol, sa bo ta lesa un korant, wak e bron, wak e fuente, mira ku tur hende ku ta papia korant. Esei ta un di e di dos kos ku nos tin ku trese den esei. Stòp e diskushon, sòru pa no Nederland i sòru pa e balornan bin bèk na skol pa bo tin un sosiedat ku ta funshoná. Anto e otro kosnan e ta bai e ta kana e ta kambia. Anto si bo hasi el bo no por eduká mucha si eduká hende grandi. No. E kosnan ku bo ta bin kuné e mester bira un kos pa komunidat den su totalidat. Entonces tin kaminda pa kana anto ya bo ta sinta. Wak, bo ta preocupa cu desaroyonan di e pais, hopi caminda na mundo, pero bo prome prioridad ta ta Corsou. Anto mi ta kere tin tin es pa mester busca, y mi ta papia cu hopi hende cu tin boluntad pa yuda. Anto. Pero nan tin e boluntad si, laga nos bisa nan tin cu, paso. Politiek ta inherent, ke mende e ta ei anto ta djei sierto kos tin ku kana. Ora politiek kana den bon ta yabu kende ta bisa si pero ya politiek si. Mi ta kere ta depende hopi kiko bo ta hasi. Si bo bisa mi mi yuda un partido politiko pa logra tal i tal tal kos, no. Si gobierno no komo komo gobernante bo ta bisa hasi un kos objetivo pa duna un man mi ta kere yu Kòrsou ku stima Kòrsou ta yuda bo pero no pa bai na final e partido hasi un kos bon e hende hasi un kos bon pero for di e e sombré di gobernante i si bo ke ta objetivo no pidi mi no bin pidi hende hasi kos pa un ku un otro agenda den dje. E otro agenda ei e no ta bai, no ta bai. Anto nos tin ku hasi algu asin, nos tin ku buska un manera of otro pa nos sali for di e e spagaat ku nos ta den dje. Nos ta den un kos aki ku e ta e ta e ta e ta problema i bo ta mira ora mi meskos ku mi ta bisa ku mester hasi bon, mi no ta mester usa niun ehèmpel awor aki, pero tin kos ku ta opvio robes. Obviamente robes, bo ta mira un tendencia cu dice ah, we have a heart. Con ta posibel, anto akinan mi ta culpa ministernan, mi ta culpa parlamento. Parlamento ta mi representante, no, no, no minister. Con parlamento por ta tolera cierto cosnan cu ta sosode den cierto institucionnan, den cierto Fundashonnan òf departamentonan di gobièrnu ku ta opviamente robes, anto òf tin biaha bo ta tap'é, otro biaha bo ta bo ta join ta kana ku nan. Anto unda bo ke meta? Mi mi ta usa un solo ehèmpel tòg, esei ta mi ta kere ta basta neutral, penshon bes. Dos un kaminda tin korupshon ku forma penshon bes. A firma un protocol. Sí. Niun dje nan a firma protocol ei no ta, no ta representa pensionado. No. Cada parlamentario sí ta representa tur pensionado. Sí. Cada un riba nan tin 21 representante di pensionado. Sí. E 21 di cada un di nan mester por bini hunto, bisa tene nos bo, ki pa gobierno? Ok, nos ta traha un trayecto cu nos ta resolve e problema. Ta bo santo nos representante. Correcto. No ta e hende. Sí. Ya, awor ta chama firma un protocol. Bo por a firma un grupo di carnaval tambe. Sí. E ora ei, paso. Aki. Ke mene eigenlijk e ora e protocol ei bin den parlamento kuné? Un parlamentario mester bisa tende, e hendenan ki tin derecho riba tal i tal kos. Sí. Anto ta bin ku un mocion. Kon mi ta bai resolvé e problema? Si mi no tin esei awor, bon, nos tin ku rekonosé e derechi, nos por hasi tantu awor aki i nos por hasi tantu tal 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 momento. E den tin ku tuma lugá. E derechi ku bo tin rekonosé, no ta kuenta bo tin ku bai warda kaso den korte kiko ta bai. No, wak. Poko dia mi ta yuda un amigu di mi, e no por gana e kaso. No buska abogado, no buska nada, ban yega un deal kende. So bo no ta gana. Afora, paskiko si mi ta robes mi ta laga un wes, un otro hende bisa mi ku mi ta robes? Pakiko si mi tin un responsabilidat komo parlamento, mi ta warda un korte bisa mi ki mi tin ku hasi? Bo tin dos kos, konosementu i konsenshi. Kiko bo konsenshi ta bisa bo ku bo tin ku hasi pa e penshonado? Aktua segun bo konsenshi, anto bo ta usa bo konosementu pa hasi e bon. Pa hasi e bon, ya. Ya, mi, mi no, mi, e tres poder, e di tres poder korte, no, ta pa ora mi no ta sali afó. Juist. Awor, ta bo tin ku sali afó. Ta hasié. Awor un hende ku bo ta representá tin ku bai korte kontra bo. Pa exigí, ni maske ku legalmente por ta tin un espasio mei, kiko bo konsensia ta bisa bo? Pone asina. Sí. Pero ora nos mester por mira tambe beyond di e den parlamento, ku tin mayoria, oposishon, koalishon. Bo ta drenta. No, bo tin ku bira beyond. Bo tin bintiun miembro. Bo ta semper bisa, ora bo ta den un selekshon. Bo ta den Johan, bo den Barbara, bo ta na unda. Ora bo den selekshon, bo bisa mi ta pasa e bala na aki banda osó. Bo ta di Johan, ami ta di Sitok. Ta un selekshon tin. Parlamento ta selekshon. Anto kada den ta hura tambe komo tal. Si bo partido tin un ideologia, un pensamentu, bo ta aktua tambe konforme e e ideologia. Pero bo no ta aktua pro i kontra. Si e ta fit ku bo ideologia, bo ta sostené. A kaba. Anto tin kos ku bo ta mira obviamente ku esei no ta no ta tumando lugá. Semper ta tin, loke ta pasa bo ta moshon, bo yega mira esei hopi bia, por ta tin un bon kos, pero tin un veneno den. Anto den e veneno otro hende no por vota ku bo. Pasobra bo tin ku probe e nan kos ta brua. Purba di di no ta asina. Mi ta kere tin espasio awo, mi ta papia ku nan masha bunita, bai, pero mester tin e boluntat pa hasiel. E si tin un kos ku ta molostia mi hopi biaha mi tende den bisa tur politiko ta bisa ku no ta bèrdat. No ta bèrdat. Nos ta stigmatisá tur hende benta tur kos riba riba un hoop, pasobra ta kumbiní nos pa bisa esei, pasobra rei bo ta bai skohe. No ta bèrdat. Bo tin hopi hende ku a hasi hopi kos Ku tur bon boluntat den den komunidat, bo tin ainda, mi ta imaginá mi, pero bo tin ku kuminsá esei. Si bo kue, mi mira kon periodismo ta bati politik tin bia. Mientras tanto e no ta wak su mes den spil. E politiko no ta dal e periodista, pasobra e periodista tin e e poder di radio, radio, televishon, ora bo ta kos, kaminda e ta hasiendo mas malu ku e politiko, e ta hasiendo daño na politika. Libertad di prensa ta duna prome kos ta duna informashon objetivo. Nos ta haña hende ku ta partisipá den e proseso mayormente dor di sea stimulá un direkshon òf bati un otro na un manera inkorekto. Dus mi ta kere si tin un kos ku ta bon pa wak na Kòrsou tambe ku prensa saminá su. Ora mi sa prensa, mi ta referí en general. No? Tin, tin, tin kaminda di dos, e kapasidat pa analisá tambe. Ora bo mira, ora e nivel dje prensa, ora bo mira por ehempel sierto kosnan ta sali, rapòrt ta sali òf informashon ta sali, bo mester tin hende ku por pasa dor di dje. Trek konklushonnan lógiko for dje. Esei masha tempu den ki nos ta hasi, bo ta un hende ku un periodista i banda e ta amistat ku tal político, loke e bis'é e ta bai ripití. E no ta no ta saka konklushonnan. Dus nos a kuminsá riba e refineria. Pero eigenlijk ta e e manera di atende ku e proseso di einan, di onderwijs, di hospital, di enseñansa, di tur kaminda ta esei ta un di nos debilidatnan mas grandi. Anto bo ta puntra wor ei, e ta konsekuentemente e ta afektá nos demokrasia i nos estado di derecho. Dor ku e no ta ei mas i nos representante parlamento i e parlamento no ta funshoná. Pasobra por anto tin ku wak bo interesnan dje pueblo i e tin ku tambe kontrolá gobièrnu. Ora ta papia di kontrolá gobièrnu, no ta kontrolá minister, ta e aparato gubernamental i loke ta sosodé den komunidat. E minister ta para responsabel pa su ministerio. Anto ora esei no ta tumando lugá, bo ta bai, bo ta yega awor aki, tin hopi diskushon por ehèmpel riba OM, riba loke sea. Mi no mira, no ta kuestioná. Den parlamento di un manera serio. Tin diskushonnan ku ta bai riba SOB awor aki. Nan ta papia un kantidat di kos ta bai lòs lòs lòs, pero i si mi kompará e parlamento, no ku semper kos ta bo ku ta ta di kanta makamba ta ta mihó, pero un parlamento antes di antes bo ta tin un par di hende tòg ku tabata bastante mas madurá i mas mihó. E loke nos tabata kontra dje di Antillas tabata ta e ta netamente e balans ku otro isla ta duna bo. Pasobra bo ta di Sint Maarten bin ta eens ku bo, pero tabata balansá bo parlamento. Esei nos a pèrdè. Anto wak bo ta grupito grupito djakinan mes no tin no tin balans, no tin objetividat den dje. Tin hopi tópiko ku nos parlamento no ta no ta No ta no ta analisá, no tin objetividat den dje, e kos mahos ta pasa, anto e por sigui pasa bai sin wende reklamá, e no e no ta e no ta korekto i e e kuenta e ta keda presentá na na komunidat. Ultimo pregunta, kuantu tempu kon purá nos tin kuantu kon liyé, nan bisa asina anto, Nos mester kuminsá realisá e lokual nan ku. Nos mester realisá masha tempu pasá mes. Sí, ta p'esei nos no hasié. Kuantu tempu kual dia nos tin ku kuminsá wak? Bo mester hasié kaba. Mientras tanto ku bo no ta hasié, e kanser ta kresiendo, ta bai sin bo sa. E kanser ta mas grandi ku bo ta kere. E kanser ki ta bai asta leu inkluso den bo konstelashon di bo poblashon. Hopi di. Mi ta sakando muchanan ku ta bai skol, mi ta manda nan bai. Si. Anto mi ta replas'é ku hendenan ongeschoold. Si. Despues mi ta un par di hende ku hopi sèn ku ta haña un pida tereno kantu nan trae el, anto mi tin un mi tin un verschuiving den mi poblashon. Si. Ku no tin un no tin balornan komun, no tin direkshon komun. Bo ta haña hopi hende ku ta bini ku kinanan. Di di comunidadnan culturanan totalmente diferente. Sí. Semper nos ta habrí pa inmigrante. Pero e ta tin ku adaptá su mes na nos balornan. Sí. Bo mira nos higiena. Sí. Antes ku GGD, awendia bo ta pasa hopi supermerkado ku restaurant, ta un desaster. Nos ta ta tene. Ora mi mira aspecto di moral i korupshon i manera di pensa di sierto gremionan, anto mi a yega mira nan ta papia. Ta duna conseho na nos ministernan cu ta cosa masha peligroso, robes. Dus e ta e bo ta como ta bisa bo ta vervreemd bo ta bo ta bira un otro bo ta comete genocidio di un pueblo door di reemplase. Dus si mi mira. Na kua fiesta na Kòrsou bo ta tende un tumba, un dansa, un balsa? Mi duna bo otro un kos. Na unda na Kòrsou bo ta kome kuminda krioyo ku ta na dos tres lugá? Bo ta, mi ta usa dos ehèmpel. Si mi tende nos papiamentu bai skol, mi ta pretendé di ta e mihó papiamentu, pero e nivel di papiamentu ta bai hopi atras. Muchanan no ta ni papia. E nos papiamentu tin loke nos ta yama Beleefdheidsvorm, un forma di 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 desensia. Bo ta bisa e muhé, hende muhé tin un motibu, e dama. Nos ta perdiendo tur esakinan gradualmente i no hende no ta wòri kuné. Dus bo ta birando un, nos ta papia di kultura, kultura nos ta pone siman di kultura nan ta parti Tentalaria, Kakiña, Maralenso etcetera. Kultura. su fundeshi mas grandi ta e konosementu atkerí pa bo sobrevivensia. Bo balia tambú ta bo kultura, ta bo folklor. Bo komportashon den e baliamentu ta bo kultura. Bo ta balia nèchi, bo ta balia mahos. Bo ta bringa na fiesta, bo no ta bringa na fiesta. Esei ta bo kultura. E folklor bo ta ekspres'é di un manera korekto. Anto si mi mi mira mi mira nunka di aña ku nos a pone semana di kultura nunka mi ntende di ministerio di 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 enseñansa kultura etsetera ku ta def ta kue un definishon universal di di kultura pone anto bisa kon nos ta ban traha riba esakinan pa nos ta un pueblo dushi ya. Dus ki dia nos a kuminsá? Nos mester a kuminsá kaba, pero ta nos tin un pais ku te ainda ta funshoná a base di un sistema ku bo ta skohe bo representantenan pa dirigí e pais. Anto nos tin ku hasi uso di esei pa e tuma lugá. Anto wak pa wero esei tambe ta pasando. E Gobierno mester ta na servicio di e pueblo. Den e momento mi ta impresion cu cada vez mas e pueblo ta na servicio di e gobierno. E cosa ta pasando cada dia di dia mas. Pero ban ban purba, ban purba. Nos ta riba un banda mi ta cosa pero pero mi ta sigur dicon mi ta bis'e pasobra cada bes hende ta bin papia cu bo cu nan preocupacion, mi sa David nos mester haci algo, mester haci cos. Anto mi sa pensa. Unda bo tin ku bai? Pero tin hopi hende, hopi hende preokupá, hopi hende ku ke hasié, hopi hende ku ta hasié di nan kurason. Ya? Ban wak kon por por tin algu den dje esaki anto. Si ta rafineria mes, ándale. Si. Nos por sigui papia hopi. Sí, sí, klaro. Hopi esaki, pero nos tempo a yega. Mi kere yama ta danki huntu ku nos. Tal kos nos ta wak den futuro un bia nos ta nos ta sigui papia riba diferente. Semper na bordo. Y asina nos a yega na final di otro tres ora ku djina nos a papia awe ku señor David Dick e ta nos a papia riba kosnan ku mende pensamentonan fundamental ku nos komunidat kon nos tin ku funshoná approach ku nos tin ku tuma den kon nos ta atendé ku nos asuntunan. Danki di ta unu ku nos y te na un próksimo okashon.